Pour arriver au Stade de France, Fally Ipupa était persuadé qu'il devait élargir son public, devenir global. Alors, il a donné le temps de le début de sa carrière solo par une simple interpellation. Sortons du ghetto. Le but était de créer un mouvement ensemble avec d'autres artistes congolais, comme ce fut le cas pour les artistes de l'Afrobeat, qui ont mondialisé leur musique ensemble. Mais cette consigne n'a pas été bien comprise. En solitaire, il va aller conquérir le monde, mais devant lui, deux obstacles. Pendant longtemps, pour percer globalement, il fallait chanter en anglais, adopter les formats occidentaux, atténuer ou transformer son identité culturelle. Pendant longtemps, les grandes scènes européennes comme le Stade de France étaient surtout accessibles à des artistes validés par des circuits occidentaux. Maisons des disques internationales, médias dominants, industrie anglo-saxonne. Les artistes africains ou caribéens y apparaissaient mais souvent en périphérie, pas comme centre de gravité. Pour contourner ces obstacles, Fally va puiser ses forces dans les racines de l'histoire africaine. Entre le 15e et le 19e siècle, des millions d'Africains ont été déportés vers les Amériques, vers les Caraïbes, Haïti, Guadeloupe, Martinique. Puis leurs descendants ont formé les diasporas actuelles. Donc, les populations afro-caribéennes et afro-américaines ont des racines africaines directes, mais séparées par l'histoire. Fally Ipupa va alors opérer une reconnexion entre l'Afrique, le Caraïbe et la diaspora, premièrement par des collaborations. Diamond Platnumz, Afrique de l'Est, Swahili, anglais, Bongo Flava. Taïk, diaspora afro-européenne, Afro-Love, R&B. Duet Filet, Caraïbes, Kompa, Zouk moderne, Wizkid, Afrique de l'Ouest, Pidgin nigérian, Afrobeat. Les artistes africains et afro-descendants s'évalident entre eux. Le public se croise sans passer par un filtre extérieur, le style circule directement. Kinshasa, Dar es Salaam, Port-au-Prince, Paris. Deuxièmement, par le rythme. Même si Fally a été beaucoup critiqué sur ce point. La rumba congolaise a de liens avec la musique cubaine. Le compas haïtien a des racines africaines. Et beaucoup de musique afro-moderne circule entre ces espaces. Grâce à cette reconnexion culturelle, Fally Ipupa va élargir son public, lui permettant de remplir le Stade de France avec des codes africains. La rumba congolaise, des influences dombolo, afro, des langues africaines, une esthétique scénique issue de Kinshasa avec l'Afrique anglophone, francophone, les Caraïbes, la diaspora européenne. Une puissance culturelle réelle et un signal fort pour dire que les cultures africaines et afrodescendantes peuvent être au centre, pas en marge, qu'on peut être global sans se diluer culturellement.